mwajete Umyama tabakumba mwajete Tamabu atamanyika ya manto Tamabu atamanyika ya manto. Alright, abara kabisa jidega cha budokira ya mirongo 25 na ibire chinsa ibire chibono mambe jinsa cha Afrika ya mocho mutegerero na ikakumanyia ime studio litukulia lero na otole no mushimiwa omochole we wodi ya ibeno omoshimiwa Steve Arika oikirega igara chigoto tebinga esabali ya ye campaign gwikaga jakoba omo MCA nereliye na kerokende na chigoto nyolienga chira chiria lirete abantu baibeno nga nsemo kiara chigo chakera immediately ekera guchikoba sworn in no mo MCA omochole we wodi yo ya ibeno nyuma yokobwa ekeroge kyoso bochole bwa kolekana itariki kianda omutinyo yo omwaka oyo asenge nchebiro bya chire sana tujokora chinkwani cha segeka yide kemeronge 3 chire bosyo na iga se studio no aro mushimiwa Steve Arika ngo sabanga tiga mwarigani ase studio mwancho motegereri ndeto chake eyemo ase monche buno botambe nguru kwa du omonyakero karibu sana mushimiwa mbiamano namzidu rero wachira esure nya kabisa bana gonde esure yo mwana inchi litaka dia tumwa krenya sa mbiamano kiagere esabali kero kwaye chagete samo basi ntuma tuna kwaye chagete lakirinde asomo tegereri emambi yabono na bokora mokwania na kero kende okwania mumenyi bwe gwadi ibeno na gochaka kumwakira mbiamano tarachaka ndiko kora chinkwane jirasmi maito bano jibosi cyane ne cy'abantu bayibeno yes na banjolete bawakirisha yes ko bakira ngambiamano bantu baito bayibeno asogonchora na ko ngigena koranga ndabatenenera asemia ke yetano kubakira ngambiamano kiende ke 10 abali no ntaribe no yoka usi Kenya na isiko ya Kenya abantu mberwa asokonge support yes abande no ntabwatikura amasabo abande no kunganira biya igongo tanga abantu bonse asokonyegena na kunganchiranga esabari yo gochaka gokorera umwana inchi na nyanchiranire na inumbi ya mona sokonyegena igerengendere nande tubwaterane pakatorole ibintu birituality chira byekeranire. Okay. Omushimiwa singencho lero ntogoje gutwara kemina no gekongu igo tutete kurigereria kero kende bono manyete bichira nchire wegete kuriera omumenyi bwe gwodi ibeno chirenge chinyinge sana ni chinyolete chinyinge na kero kende osomo tegereri oibeno na chimanyete echichi agereta akagochoraye so kero kende torarigereria subwa ngona ki nsemo kiyora chigo chakira ya magendero nsemo kiyoro chigo chakira timbo ati ensemo ngo chigo chakira ikiagera seibeno abantu bamenyete aho yes bantu mbali babwato mu cyando bwepara mbali babwato mu cyando bweskuru mbali babwato mu cyando bwestima igoto kobeka priority kurikere kenyoro yes ekenyoro totabonye nestima yacha itokunyira ali system ebolite onye ne para asepale ebolite kiagera bunali asebeno asinaro palita yupi no ni chitundu bali bunagetionga ali moino chitundu bali yagachetu egasiekwa ngapara te yekugenda gucho na kirendo bali kunyaga cyo mushimiwe para bali koracha kire para para bono mate nokora lendengo burai kubwachire yes temubeke tundu bali ebintu ndaisi nabarai bandi binatoche twara alichira yes nchigo ikirana igo bono baketundu bali igo bono no guchikorora ibeno kere ekenyoro committee bono ebe ya magendero yes ntubwate chi committee chiri cha siasa torolenga na inde bantu kiba komentwa ekenyoro buna nago tebetira nga tokonyora abantu bato bole maru igo batenene no muntu tobwate bole maru yes wanyora baburaka omuntu batene tetali muburaka igo kere section etwale abarayi bali bamaita bakongu bwakabo igo njeninde tayale go chaka samagendero ibeno gekogera buna bono tuganyite tuchigo shwain araf tumanyigo eti budget tuchigo eti na tuchigo sabere ibintu yes kando nayo njeningendere tekoro busanyo bwana bantombwate na kitoko bwaterana ibeno egende mutu ningende kugamba n'abantu ba diaspora na barabwara na kiwako give back to the community right professionals ba ibeno ningende ko babeka amo egere buna na alieteira nga ibeno igego kwanwa
baka isiko ya Kenya omushimiwa tuturagire ndeke mongere kwariete iraiga egento buna tourist attraction Yes. imate no bwate birengeri ekero omushimiwa gwatebete ng'a egwodi ya ibeno igo abantu bagocha bakore benchmarking yo bakore benchmarking yo kera nariete ira abatureti bonse baibeno yes goika babike uniform opoeta kwara ngono muture bantu bechi piki discipline no gocha kwa bene muno yes kende gionsikia ibe n'abantu bachi gocha benchmarking including nanatebete nkolenta tore abatari ibe no nebwate bintu bire naturally Yes. bire attract tourist attraction uranga wate bitunu birigesere ya Nigeria yes nkatebya abande bakaondoka kerge chikora watenga Steve Nkoirale kirbo ngobateka inkoire kirbo ekirbo no kugetumia une wana tetenga ntubwate dancing soil abantu ba twabatari asetente twara dancing soil tali bakoira ngo bakora batu akana bagenda tusimeke emetenena watenga coward flowers ebiye bundi Yes. abasongo bate banyako bitokonyera byeringa into batora kikirigete twakenda naenda abande bacha Nanda bandi bacha. Okay. Etinga ya liekera. Ntogenderete. Director which I ento agamba kamo babate proposal yekera keligo kebeka generate estima wetere chai. Binte byonse nto yibangete. Torolenga omwana inchi okuonga mini okanga mini yes akanga chikura saidi elibuine. yes Oyo kombati akanyara 800. nane Gakigoroche umanye goferi umwana inchi oyo ikerabe igo bono unabona tokukwana iga abantu elibu ine yes mbabwata kwegena nganko bakonyande guna bagacholete otacheti extra mile tokonyara kubakonya nandi buna nairete natebete kiro muntu nanjolete nona abale ko boli chikura mbagerete nkaira yes intirinde ende yeme kogera nabalinga abange ikagera nkaira yes iko nagambire n'abatu aboli komo abandi twakole nabo mukutano twete na road show yes tugateba bono ibeno neyemo imanifeste iri babwate Yes. tubikiranie tusikibe nekyara kiro monte kyagasabwate nekibe negokonyeka igo onditanya kuba waswasi ngatanjolete undo soka ko jasende kiro muntu nanjolete bono nchumugambi ibeno itogo kolegasi n'abantu bonse right mushimiwe ntongere kwa kontegoro ya nsemo ya boda boda gatanga bana boda boda china mbanchire barachiko bakohegwa na ne kirenga kiarenge kigo chia gotingyo borendi na kerokende konyoranga sector ya boda boda nene mona segodi ibeno gutwalira masikani na gusikwa na kerokende paka abande bacho bacha gosoma timetinga kerokende nkiritiri kura chigutumekende kwa as sector ya boda boda ngene tukugamba na leaders babo yes ula natebete tunyole chinamba o identify umuntu boda boda raisi yes nanda save no ngene tukobanga nkwiranda baswati begeri ukogenda chipikipiki yakogera ibeno nontegete twara abaswati bakokora matatu y'chipikipiki asenyencho baswati kara bakogendie pikipiki mbali kogenda na speed ere nene yes nana bakonyoronyolire ni camp oirire inka bono igoroche nga leaders babon torebuya abantu ba the discipline yes ekogera nontegete nga benchmarking echikobera uniform we nabatebeti bakobeka onyuma na boda boda likire na mbeyemo ipikipia na mbeyemo yes ne okonyi identify asoburaisi yes yeah. mwacho motegereri ime studio tuli no mushimiwa machore bigodi ibeno mushimiwa Steve Arika mushimiwa bange sana bakomanyete abantu bakomanyete na bange sana naende abande ngote babalenga ngakero kende Steve Arika tale kubuli obo bunge tale kubuli obo governor tale kuboliki lakini wikora chakere kuruka ngana liko igwire sabali ibono yobura ina gosoka kero watebete nga tutagiti komenya ibeno mono I remember that statement bono kero kende gwatebira magendera yangu churuko yakora ndio iratuka asemiake yetane budget teisaini iragero ikire ni ibintu byonse kero kende na kiora choko kwa mushimiwa Steve Arika tindi kulira nga ninyikira nikirigento lakini goikatokole ase budget ikirete abantu baroringa byakoliru because neba bakayesairane togokora magenderero gokora ngagi
otatiganiria ng'a Yes. no Yesu garanditiri ng'ana akalitigira abandu bagenderera Yes. nona bagambi baruro taringamba tarakora bakorire ase bakonyara nenje ninkora ase nkonyara Yes. otatige gento nkeringa nakigwakora ng'ana igo samagenderero budget ni taisana nande budget ntanya guisana otatiga no gotenga gerikero Yes. kirindwe Yesu kiase All right. yeah Mheshimiwa wikira bono igabana tugukwana twarorire buna chikura cyakwe bintu bya chenchiri hapa na pale abandi bari bagote banga kero kende umurayigete natagetaire murayigete natagetaire narinda chigutwara ubwa matobuya kero kende iratoka buna bono iratoka nga aye gukare abantu bazi myombaro abantu bakenya kwanza mbaro ngatokari ase ekenya kwanza ine gento bune ngere tebo tutukanu ase ogokore mirimo asobwamo omaite ekerogo choru turgo choru una murayo Kenya kwanza murayo asimio gogo choru uno murayo we ward ogo choru uno mopungi we constituency ogo choru bune e president ya Kenya yes igo bali mwachorirwe igo mukuigwana mubwatirane egekasi buna mwachorwa igo toguchikogenda aria otebe kiagera iro muntu ri Mombasa akoria ne muntu ri Kisii akoria enchero muntu notice ni igakora Mungu nisaidie ona nye twins togote Mungu nisaidie iko togoikango yo nachole tu ni ntwa barai buna bano nachakire ward yewe no kubika abatware kuburi amo obwanchani barokane na liturabe tokogenda mutu onde taranga natikire maye. All right, kero kende na gotasoka korwa se ward yewe ni kiagere kirengana okirekerene ese monere koreta umuchando sana nene mano tali ase ward yewe no kini ase ward kinyinge no nyene constituency abantu mbaro konyora batari kwenyara lakini konyora kero chipasa likikuru gwaso mu bwekano konyora abande bairu bali babwata abatabuwati bali batagire ko gumbarayo kero kende ase me yunga kiura chi gokora muroberi kiura chi gokora nde kone kinga ngwikira ni ora abantu bose ward yewe no konyora no nyene chipasa omaite egento gekogera chipasa linchigwikirana abantu no gotamanya bali baire ekiagera kire kinyura abantu ari kwaire babe kwirist bamanyikana muntu bwenyare tatagwanja litari ari be kwari ganero irwe eria okonyora kero kwaire abantu abange benyarete bagukana ngelist tesoka akirinche elist onye abantu ba benefit kuri kinyoro wikebe kwa abantu bamanyina ki mwana ki okonyeka binde bitogo kora bonkunyu no mugusia goteba na bigo che biasaria nayo nyukwenyarete tiga kwemigereria ase bintu byo gotenyara na bakonyora kwa saliri igesyo kelyo mona ko bangirete nyukwenyarete konyo yotenyarete. All right, umonje mutede gachya butukirena merongene ntubwadide kanga 15 chire bosyo mi studio toli no mushimiwa Steve Arika egenta ko twankelinga esabali yaye bunaye chagete mpaka gwikabono achire go chorwa koba omo MCA ase egwodi ya ibeno umushimiwa mbali na ebinte byo bangete gokora gwataba mumenyi bwe egwodi ya ibeno nkiara chigo expect na endekerekege ni ase egwodi yo mbali na bibiro go chigonchora una nago tebia tourist attraction ekinegentekegen management chibig pinchiro lakini management ikinegentekegen abantu bali bakolinga kero kende ngakia mangana tourist attraction ekero torore chinsa mo chinyingo mushimi wabona bono ntobwate manga ase kange serikali bonete gweso ina kero kende kone kinga asinkorosi wale buya nakoba tourist attraction site eyo ayabona na kiura chikokora gose ibeneye chikose korosi ko ebitununga kiura chikokora buneke kiwate baibelia na gesere bono buna getunu kyagesere nkibwate history yaye no abantu abakuru bagatumirira ibinembura yatu alese trade bekire ebinte biga no muchakyo kobora oyoko bichaka boneka na bichakire nabiko gendera ku chimoto ekera buna bano kale kwa chikobori omuntu nga notete ko chake studio KCFM
nonyale bine bintu bya serikali byabo KBC bagokora kiri cya serikali lakini uruche tunyaleti tariki CFM yes diri kukwana usine siko ya Kenya igo ebintu no muchaki okubura unabona muchaki teka yes nintu na butogo chaka ekero goteba abantu bakora ni chindoto lakini ekero kiabeire muntu tenga kai na bukialingere isiga Mheshimiwa Steve Arika Chiro kalio cha sabanto begwodia ibeno chikaba buna ne kyorokererio na bakabeko kwegena bagawakira chikura twarorera baraiya bange bagwakira chikura ase chira chiri bakole na karokende kero bayikira ase mirimo iyo yabakonsana goikerania timanye tinga akerokende aye murai ohinagani urachikoba kerokenda sinchira yo goikerani chira chao eire ntangani wante betinga nkoira no tankondangri studio gai by the way that's very true bueno digite ena nengo atana bogocha ana bongocha wachiri nchira ane go waikira turozina jagi lakini wende ase ne chicho mwana inchi no entario monto ibeno bantu bonsi iko no inchi alto ibeno bantu bonsi mpaka niti okonya na mashabiki ngonyorole bantu mbategemete igo no goteba nga ibenere igo chikoba ase kiaro kerario ikera mate onye to kwegenu nebie bike una wante ngo sembo bochumbe go sensuke ikuru ebie bike na byo kolegenu nabyo omanye gokinibwa tirigo chakuru bojenze ochakurunse ochigoro twachakire sabari ne sabari dai togonye kolero bwa musiye boka ekero kogenda guchimotwe igo goika bwebange n'abantu ababanka yes unanate tenga na bunte tikora kolere gas barolenga wakolire alright umushimi wambia mono sana singencho yokolie na kwene kikimanga asechira chiri kwaliete uchase omumenyi bwigodi beno no chiko chikerania tiatora soka kasinini ekegera mushimi wa otarabo mu MCA abantu nabange sana bege kereta sole Mheshimiwa Steve Arika kendege ko basegete Steve Arika nono muntu kale yali bali masaba ali korongo amaito Mheshimiwa Steve Arika nero kurabe kuga igase ase listiye omuntu kale South Mugrango amaitenga Steve Arika nero kurabe kwa ase listiye bono kwa iru mirimo liriyo kwa renge freestyle bono kwa bairu mirimo kabisa bono go simekiri beno ngana ndo chonyale koranda go se abambaje bagwikere go sera cheba kogu yento tingo tayambako bambanyikera yekogera none kero konyenyengo kamanyinga ngusiaro kare na inde buna bono studio yetole taribe nere yes tingo tatinga njube no na abantu abatutagete bachiko tokonya gusaba uchikumbwati sikokonya ibeno yes tali aba ibeno boka ibeno nkorosende professionals ningere tukurgenje yoko baikira n'abantu ababaisi kwa bande ntutagete balente ogokonya kwabo woje ibeno igo tori kwemigereri nga ibeno yoka wekorole na kyo gwikira county na kyo gwikira national na libinto birache igo the resources tari ibeno yoke kurwa nkurwere national na national Kenya ngima nkurwere county igo togocha kwemigereri nga ki nga ni ibeno igento bangete ni chinguru cyoko basabire ibintu kirina baboleti yes bono nkogera tenga ibintu ntucandikitega na kiego konyo all right oshimwa mbali bakulinga garagara oshimwa Steve Arika yatali mu MCA igale gutoka bwango utoka ngakero kende serikali kero yakira segete oshimwa Steve Arika no wale neba Migori neba Kenya Mira neba wapi oshimwa Steve Arika no agotoka asengencho oshimwa Steve Arika liko ntaranya robo MCA ine bono nabona no muwaziri aliko gwakirisi miga omushimo Steve Arika banga bintu getabuga gento gete koraiga ntutegete kokonya abantu gete barasegete ine kero kenere chikoba egento kere egekon usebone chikoba raisi omanyete no go delegate ekyali ni bale go delegate sento na bono gwakirisa bana ichi bono ichi go delegate
bakoba nama bagakoba akigasi gokoreka igoro ko te wangu mushimiwa Steve Arika bono ekero kwale go delegate ligo na nguchiro go delegate ine no nyoro muntu mwingeno mushimiwa Steve Arika bono tienda trust go debere bo so muntu trust ili yao ngochenjeri umuntu nera kokore mirimo liko bono nye muntu you trusted yes tianko a practical example all right e programu yao ekero te ye studio yes. You delegate turgo sika studio matuyo bo turgo sika bo aitira koranga ki oyo gwa delegate ngo derivale ige binto oika bigenderere na kwibanga okay kero kende bono timanyete nga liria nkwalite ire ndenga bono chinguru abantu babino ba komenta egera bono mayo chikonyora amabaga nkwayo kwalenge bagali moyiga no nyana sawa sani bawo bono igogwata gete chinguru egero chiko saba mange bono gakiego chikobara isiangana akiego chikonyarekana bono linde turuchiriri na batu busani bwane yes no ini ngagete sabu na rakwane na basani bwango ika no konyora nalikire muntu kurubeno tumbire process ekiagera dirio bosani kero kwairwe yes aningo saboriria bananji ngekera tinda butoro bosani yes ne chinguru chinamente twono na konyora libakelimo na bakonyora abiri kero kende mushimi gotaragenderera amabaga yango yanyora kwarenge kera it is very true egente kianekia wakonyira abantu bakano nyanyamira weterano na mashabiki abantu bari bakomanye tonde narogotenga ki mwana ningatageta ndagito mushimi wa Steve Arika singi obusani bwao na kero kende networking mungeteria ngabo nabogo etio moigo nyoregesio kwanyoro uchire bosio bono no chikotegera abantu bagosora chiko concept bona anene mono asabantu boibe no korenga nechire chiri walirete bantu toriko batiga twarure na bwesa bali entambe yes tutageti ngo chenchi ngenje muntu kwa gubugambi komenya kora ntango bono itanani omushiro se bakaba bakochogitero wake bono igo access y'abantu babwate yes na bakonyetwara nelia the commitment nyinge turushobora nibe nego chikoba yes kyara na bakumbikira amax na aba bayisiko nimbatagete mambia na barubuto ko batiganga bona n'abantu bebe no koraki kokolera asingincho babuto batenge ndagire gusangu nere kwanza yes mina bona buseni intagete go sefono for example no muchango tali abantu bebe no bokankolenta uikorosi busanisiko yes ubusani obo na bwagerete abantu bebe no bakaba iko gwikatogenderere kumaintain ubusani bwito n'abantu baisiko okay lakini gwate banga kero kende bono tugotaka kumanyanga mbuchi gotwara chinguru na bwa bwate bo abumage gotarabo mujumbe kigera bono aiga bono ebintu mbire bigocha na bono bintu mbire bikuru no se national kiragirenge ke kwanda sauti mugirango yes eke gogenda bonchali ekitogo chako kabakali gocha ibeno tigasi kiale gocha ibiri naboge kogendo egerege ko ebisio yes konyore lietambuya mono talirie taligocha raisi nande kero muntu nako tengora ngambia mono aikwalira nga biyamone yige bwata maana ikyaraga itabire nyasaye na baho komenta ebisio nyasaye na maitenga njitiri monto ibeno na bakwigora chinchira chinyingi abantu bako benefit bonse lakini mheshimiwa wangu wate baigoro yaba inchi bado n'abasani nonyana mashabiki kugoikera sobora isi usa sobororo na babire bakugoikera kurumagega akira chiko baborora ngane kigera bona majukumu amentire na kero kende bono tali gwanja kwa ikigero matekero kwa birumo none president kera ko ligibo president tali gutora security bunelia agutware kera pishiru bona ari mirimo na boraga niko muikera ebakongo bono mbale batari guchiko goikera bwango bachaka gotenga kai Steve Arika gaonchogete ngakibono yo nero utsarika tumanyete ngakira chikoba omanyete noko tware program for example mo colleague asio KCFM
naro utakabokire saa 11 ya manda ataralipwa lakini kira aidwe gasi ya Kiss FM kuikaboke saa 11 ne family understanding ibintu byakore bya chenchiri igo ibintu biga no we adi chasti oswana ne kirige tobna kiri igo mheshimiwa Stivarika ndaiwanje kwa bantu bali batakire kumanyanga no mbona no corona ki bana kwa karali baka saa 1 kwa idwe gasi Kiss FM yes Kiss FM ite toboke saa 11 Chinso abamba ku understanding achise jujire studio saa 11 igo no ku understanding achise chiga mheshimiwa assembly yale chise chiga seminary ksum no ko mnalate vetenga egente kemo nane ngase nitane maintain mono abantu baito bagusiribwa asengicho gotamanya okomanyoko nakuntagete bantu bamanye understand a program. So kero kende bono mheshimiwa mbale batali kuchikomanya mayite tali twese tubwekaine mbale bono batakamanyete nga chinse echi era chiko babera kongo chikomanya ngechi mheshimiwa na assembly yale echi nabwate meeting gete echi kogicha bamayete nga mheshimiwa Stivarika no liolia tara change wago gwakera bono tabwati simi bachaka ngama mheshimiwa Arika bono ria kabwatire simi na kibago cha komanya bono baragu. No, muna bono nde studio, hawane barwe gwete mpaka saa 7. Management kumanyanga ki, chizo just wa jakonegi. Chaikire program ende koche. Ebintu bimbiri yani, uboga bimboli boli. Bro, chaisire goika. Bro, chaisire goika. Mbara bagateka gaki, dala komenta wanawa. Na ikomate saa 3 news ngokole ngochiri. Yes. Na bako bolinga inkiana chererwa. Atenga ya saa 3 news ngobere. Program jide chikateke. Nchiro manyina bwobu ngakiatabwa atesimi lero litukeriga eri assembly bana. Alright, mheshimiwa Stivarika lero talimangana mange twali kugamba kero kende tukuboli maswali makongu kigera bone gentoka nyetenkelinga oapisho rasmi na gochake gasia se eward yebino kero kende timayetinga mbinto kibono igora motebi umenyi bwe eward yebino se ogokorera chinkwana chiri tukolia lero omenyi bwe eward yebino no komatenga mbiya mono kiandage ikomino bagoteba asokonga oburai nandi buna mwango oburai tali mugontiga igotokubwaterana egera tusikyo oburai omuntu ekogera kera mwanchora obongo bwino no bwane tokubeka amo egera tutikeri kwende ya mutu magenda tringa ago chiko chaka ngakera asenga kwa igotokogenda chi step as a step kire kinyoron komerande chi committee ase committee tayo echoru kire section ewakirishwe nyino muntu wa mataboli atoko nyino muboraka atoko nyino muntu wosomipe ekere nali turachenji ibeno nche Stivarika tenchi bikan konyenyara igotoko bwaterana inche nali koranga yentonkera na igotoko bwatia kole geche twensi no ninu bantu wa media kubakira wansanga mbiya mono asokweru mwerwete asogote banga bamitona Steve na isaine nenu mwakolega senini nebinte bitoko chigokora na into kertete kusine palero sigo ekere angire gocha na togukura senu nga nyekurango mono kyagera inu ilio girino kwegwe kalira tambe ikebinte bino kubwaterana na gutangani monenye sai asama sabo ekikogera nero gutora ebirinde togusaba ngo moni tatunye sai tigato bwatisi amagani y'abantu ebeno na inchekero ngo chigosaba na igwegwa bwango na egwa mheshimiwa gokorera nkwariete iranga kero kende sagotoka nga abana inchi ikera tali mirimo yonsi gokora ibeno mirimo nero ya national government na ya county government kwariete iranga kero kende aye kero kuwakilisha abana inchi be wodi ya ibeno aye naye lisori yabo kero kende baachire kwanyorere ngipale iyo telia yao asumubwekano terikora sugoni county government ya Kisii kwariete ira yo kubara paka soli utakire kororosi usigonjire birangariri para tingo chikote monto ibeno nga pare ni ya national iganchorete imanyo yole national motebi bono nyendo mwemsie we wodi ibeno para gesaligete itakire korosunu mochumbe yes ninje ngoliyo mochumbe motebi pare yige itakire korosu nje ngoliyo mogabana
njinguri no mwana incho uchikorigi kyara okwegenire okoire chinguru cyo kumaboreri nande na rota gitachi kabori. Alright, mushimwe gukorera se deke ya mo igaibere stigarete chikura chiakiru kigera samangana yobo MCA obo bunge obo senate obo gimendere obo gavana twakulisi bona ne mirimo itigarete guchaka ase obo president warorenga na ende kero kende na ari president yatangasirwe lakini bali babwire batabire nkogenda baraseke kambiro kero kende okorora kwa onkoro kyoka sebirengererio eneri swali yororo nande likong ekya nona baba bwire bamati gusemba bwire gusemba bwete baligiri abamanyi bali bakumanya mbabwire gusemba bwete ekogera abamanyi abana bakorra samagosale bayirira ba church balia baligiri nonche gonganyite ngaki ikyara tinkonyara kumanyanga uyo bwetu nekene gusinekene abwete Ona tari kaki ntonyare kumanya sekene ke eki kwigweta tangaki baligiri kiroya yes somerte bintebi ekerero ye somerte bintebyo nande kwirira chichaji somerte bintebi ko ngaki bintebi nakibire entu toganyerere tangaki ninki yako. Alright, umushimiwa kero tuguchigokorera rende twarorere nse ya Kenya maminjana matuka magega bono iga chikura chiakirwa botoereru bwabeire kero kende nkiura comment yabu nogo koma kisiasa gosekero kende igento nda comment yabu lakini ande tigamba monyerere abagusiba minto mutambuka isikoli asansa abande konyabanya kuramo mu wasiri Dr. Fred Matiang'i ngabono Ruto irire nachiko chandika nakyago chikoba eburi yae nakyo gukonyeka ayo monyene inkyo ko chiko cyo gukwanira Matiang'i yaro mu waziri nabwate bintu bya wasi nabwate bintu bya ikorera gujya ikyagera asa ikire tari ayo kwa mwegetiho na ekero gekabwate tari gesereka tari gachorire no muntu bwe bangete kibiyae na nyasayoe yetari obviously public twamachorete inkyo chakonya kumuramira inkyo chakonya kumuna kyago chikoba ebori aye nekyo chikoba ekyagera asa ikire togoika kakie bagusiba minto tigambaza gaki twara masikani asemura yonde bwensi yes abande barochiriria president riki bakyago so bande barutete mugaka moyi binto ni ubonyira na nini ngabono moyo chire kiro muntu nyasaye namo bangirete asago chakera na sago kolera tigakwero naye kirahe ogo chachi abantu echachi aiwe ko monyene ina advice ndabayenga antu faminto nga twara masikani nanda ankyo konyoro yokorama nanero kogendo tegete agokonye yakogera onyendi kwa macholete kirogo kagana watenga bantu amacholete wano nguchari kuchandika kweli kabisa biamona sana mushimiwa Steve Arika na akire biamona singincho konyore biro bya una kwa liete iranga no chana gukwanira abantu babe no ko bakira biamono twatebire biamona singincho yogo sikao korangeri waita se studio na gocha na ndekero kende kero turakoganie na gukure na bikuru bindi byose turagukuru bibeno intumanye tenga Steve Arika nere oranyare ko bagakwirana na ko bakwemurunga ni konde gwensi ntundurichiga kuirageka ntukurangerie elinde ogaya n'abantu baibeno biamono sana ende tugutakira mayo mushimiwa ase sabali yawe guchikoleta magendero ento komenta abantu baibeno mutinyu komi chigreen card nguchakachire gochorwa yes balimo bwate chi passport ebekamo totemena ki bagwicho no yotabwati torena ki passport bali ki passport na kichikotoka kyara machikali yo gwicho limana se passport mbachencheti yes egere tole gose ntwikira ni chira chiri twaliete biamono sana mushimiwa tigatanyora magana maya sinchira yobo ikiranu y'ichinseso cyabona mambe mwancho motegereri twakirembya mono sana singencho yogo chibwati chinkwane chia ya MSSML ya YouTube na boyo GSML ya Facebook na ndegero kende toranyore chingaki no mushimiwa Steve Arika tonyora nabwateli baganto moleta iga asingencho yokonya gwesemi buno mugusikwa jumla nekeragenderete ko kokorera abantu be godi ya ibeno emere mone chigodi chinde to kuriya ba MCA bachorira aroro elinde to sange ya masemo mushimiwa Steve Arika na akirembya mono sana tiganya sakora asimire yao elimu nyara kwa kuwekera yes asante sana
Obuyabwata bantu bamwajede